Has to be wet. Tá brona, chur seach an tóir dís. Asachte is nó bachas. Ní féidir lumsa lá ligam chaún seo. Ciara, cá táirt? Ó, ná tusa Nancy. Ciara éisle, níl se seo éascar rinne be. Ní fiú a bheith go a chrá héin. Ní féidir gáil siaran is. Níl teach a héasca lei sin. Taisa. Ó, níl sam cit a méicirlam. Ceart faoi ghanacha? Donnacha. Is cum sa daola donnacha. Tá bheith áú réir sa fob, agus cálín eile aige. Híle nach chu tád a hééis táú. Ní higan lads, Ciara. Ach caiith tú smuoine bhar tain. Sean sa thuir go téin. Tá a héal ar fad amach róta Ciara. Ní an tíimla se rud a rinne tú, ach caiith tú boga ar aig. Ná líg dod a héal a scrisa. Gadénos, gyda I leid. O, níl nig sú leis. So dé an céad cruniú ceart le ochrú na drúdi amach. Met tú tá? Sure gyda fachart. O, níl sam. Os cum an omsad is a ligin si dún car eile. Tá sé má mé machta. Right, agus Bella, ní bhéin leibad, fan greict. O, níl sam. Tá sa tein oili. Gomin esgéil, ach nítain gan tú chleistáid sin, Vanessa. Ní bhíon fis agad ar chuine bí nethna agad orra. Go leisce? Ná bí ché nimníocht is butún an chuitin de é sin go mór I meas na bhla mórí. But that's a kind lumsa. Bín agat ar chuine, bín fis agad faoi rúdaí. Right, whatever. Cai mé sin mach. Ó, tá bheith cinnte gúin mar chláidíir ar winter na háte, ach ba chógaite bheith géisteach freisin mar de réir mar chleisim tá sé testal go géhhaid. Ó ná lí chum sa éon bhile chorát, ach bí géisteach le mar chlá radio tróna. Dhéanach sé maithasgaid. Right. Feice mé ball hu mac. Right. Actually, cabs me bheith gemacht. Go leis céil haig ach bhí mé gurí leir leat second. Aber leid? Well, tá sam nach go cuasaigh dul roá mí ar an revenue agus well, bhí me dtír gurí fáil amach. An bhfuil mu job sáháilte nó chuirdam de le bheith cuatú I náticin deile. Níl an ach go beag an imníarm. Níl cuasaí a brenn óhá bhfuil. Éislum san istí níos agus éis go géir. Tá gotas a aire go a rá héin agus túra me se aire go rá héin. Tíad méte? Tá cinse go bhfuil tú géirí fannacht? Tá Nancy na riide. Mar déad fad bháile mas mion leat. Bearlam a gobar, ní bhíad an támad cuioine rudaí. OK, ach má rion tú dín sin. Tá sam. Nis. Gromad. Nis, Tom. O, gwrs mi'n maigad. Ti'n mi asyn siogad? Wow, tas ys ti'n gyholan. Fydd mae'n rhan o'r? O, gyn ti, ie. Ach, ni fe me o brohwy gyd just bantas ni ddoniam. Tege, tas ys gyholan mo? Ni wan yn silas y tîm, ydy gyda. Agos gyda'n teimlo? Mwyntirys. Tas o gwyd yn gwyl agos cadre fi jodini. Right. Llegod, tas ys gyholan. All right. O, Cholín, ti'n rhaid i fi wem? O. Cebal to? Pan mi har cyn gyrmagad I sy'n hyn. Gymai, fi me sŵl gymai hyn agos y siema sa sy'n ligyn sgwm mor picture o hoba gan just bantas. O wendach morgus nach rifwr yn o'n o'r eisiau ni, tam gyda mil y masfad sile. O, eintach? Agos cyn lo me ha dwgol chymor dira. Wel, fi me cwyno ar yn diardyn. Cech chi diolch sy'n gwaith? O, bech se sy'n taw. Mae'r tŵr se sians am gael ystech gael agos lein ag anocht. O, na ti'n, tanwer, ta to. O, fi fel o'ma? Ni chym no yn y se. Agos yr un gom ystech gael y ti rhain sy'n gysio mewn leina. Agos cam a smash o'ch yr eid heim oes ffresyn mas feidil yn tos ag. Ag pog ffwng se, beichol o hwr taw. Ach, o Cholín, ni go... Lím, díirech an duine a bhíhfuim, bhfuil na tépana sin réití fós. Sa studio, ben fi me dyrcar lortlag fi yn smini sin fi. O, go ma, tépana réitia. Seoch na hóid ratha inis, agus déan cúig chópta sin agus túl cópta chuilegan in sin. I híle betos ar yng ngohanach mei. O, be? Cwr glichan y special da tríd ag yn studio chom. Ie, ni mas yn? A lawr o toilio ar dŵs fechan jan cantio'r I mahiad.
Ha beag go bíart, se a sean leartú gom sa bheit as gartainna? Go agus a líon betas a réide hatteach ag siúú leomsa. Bhfuil cim dúil an gáile sin. Líam ní muid chun éon rud a athráid an buinte seochanis. Tá go ná. Ach láras. Líam, an míon tú géisteach lom chorabí. A láráis an tíisiil garamach. Tá brana. Tá sé chlásin mé fiú a hin an. Agus mí am ní bheith sé sin go raig go fóla líam. Ach tuige, hí nach seachlár. Tá sam bhfuil táhachtta le cuasaí staire ach tá gadís go an scónach a catúin díú agus sé sin má chlár nu a héad. Ach láras. A láráis a líam, a dí sé líam, sí sa dhéasca sin agus dé na chód bheitthe math an fearr. Well, freak anyways. Chums go áiristeach sa gláir sin. Éisi le na toráid bí sin. Jo clúigi. Se an na sin mu tí maid a deitir se sálathe? Ní beidir é. Súgan ébre planca tríanana, gun si am an ceart críochnig an bastard sin. Gur mágad fa sin, Vanessa. Well, má hagan fiáar cuasaí goibh ná ríiste. Vanessa, ní féidir am éon galamhain si chóirte go buinte seo. Eileen! Noreen! An! Iach a bheith is na cíantá. Go le, a mé bhámagad le ha caffé. Ó, babe, bhread am café. Gur mína má hagad ríis, Vanessa. Canne deangáile a hall, oké? Cecha bhfuil tú búla le mar seo. So, Caducci. So, níl simmeí an. Oh, damn it! Ceá? Ní mé dína ar nó an agad. Agus ceach chum spós níos mú agad dins go na choháin. Tá sé géirí fannacht a far sé bhí eile go bhheicead si céirí bhaíonn sa figuríon sin. Sé bhí? Deir sí nachfuil margin ar bithal. Cutún spós tíana? I mean, tá mar gobar flat out. Ní caiid tá a tá dhéile. Mar is go nábhaach mé sé cá é réiteach. Hey! Bhí me sé brenar sin? Well, níl tú a brenn ar inis. Nachfuil tad níos fearla déana bhátsa. Níl mar hála sé. Ceirt mí ceart lesa? Tá is gur go má catá mí ceart liomsa. A dtígann tú cécho trína céile is atá céra? Oh, now fan second. Ní bhfuil buint ar bit agam sa leis sin. A cinna héna bhí an. Bhí buint at leis donnacha? Dó fáiste bhí an? Níl mé go leisteach le seo. Níl ann ach an íarna. Céir a rinne an páiste sin do chuine ar bit. Tada, ach níor tugad seanstá? Well, tá sé róháil an isis nach bhfuil. Smuoinnig donnacha. Tá meocht takeíocht ar bit tugad gotí. Béidir nach meocht si hééis sé seo dhéanamh. Agus céirt fuamsa. Céirt fút? Bhí ormsa dul chuid an mud ar fad comá you know. Ní hé an rud céna é donnacha. Nach cá. Níl clúad, Nancy. Níl clúad cén chuí ar líamse. Hey, cúil tú gón? None of your business, Dad. Hey, ná lámar sin lom. Cit mí ceart le? Ní bheith clúad, Dad. Ní bheith clúad. Íca me seis na haig. Cogur me se letain úí. Cosát cúsaí graí sin bhí gestéitsa. Tá sa taína héimes. Ní hiú go chopla brutad mórm sa nástan. Tá na strain searí creiceilta na ní. Ó tá samhfuir far hanú tamseo go bblion síríon me sin síla ag scoilteach. Ach ní neisce tá me dhéart. Íca mis go maithta marrála. Man hanú seans nach chuidir te duine go tú le chu léon. Am sin nar lá go díal fí sam nach le ce síosme. Hello, Eileen. Nach móran an chuin bhilaistechain, ha? Dar tú tá breanú go hála? Bháil am éachas gá caffé le a hall. Iar an abba, leis. Well, nach jazz bhaid sé. Agus céimcréhfuil cuasaí leatsa? Ja, maar tá sa héin, Eileen. Huas seall, híos seall. Anja. Ach nach trahún is gur bhfuil túistechain? Agus catí? Bhfuil sa, Eileen, bhí an bheith amarta díal. Hiic me gúnaí gur beanú a hapoch deis bhád nó ar a deicech si é. Ina ríra? Agus, mal os rúdaí nach chuúdaíach. Sa ta'n...
Dúr man am haine go dúr an chéad deis chuise, Har réna Cén deis? Well, ní me cheappa beidir gomach símad I neistíocht a dhéana san áte. Agus dúnam sí cinnte háilín, go tú go maias, ha? Tígan má chéna chéile nach tígan. Tígan a haig. Agus sinna go ddíireach an fána gomhneón go brach ar réonhainte bheith an leat a rís. Hanna bí chéní míocht Eileen dúnam sí haig. Níl seans faoin spéir go dúr an píon rógait. Ach ar an lábheile. Beidir go mé simach an bidar choristeach ar an áit nó a churann an revenue ar an marga é, ar phrais réasúnta. Gur am a hagad a sacht an caffé? Second Dolores. Well, we're geared fáilte is deach a ghuioine córa. Ba muide an seo ag tuairt cóladíobh sem muintear na Gaeltachta chéan chuí a déadach sé fiabhas a chur chruinneas bhar gcuid cainte. Is mis sé Lárás Mac Ryanal agus bhfuil géad fáilte is deach ag an glár Béal Bacht. Great se tosaí, bhí maiile Níos, le tús santasach a chuir leis an glár, éiste mi sé fan nóméidín le duine de winter an phobal, códaín ó Cahan. Mana bhfuil lán a chiirtead. Nuair bhí muid a fás níos ar nó, ní ra den erbit os ná teag an Gaeilge. Na bheith fírin ach faoi, is speg duna bhí hart, go bhéad tá rágur an béirlachab. Ach, dar fiat an síl ar iochin. Is speg Gaeilge tá focus an Gaeltach chorbanis. Cén tean go tá glás na scailachab agus tí bh mo go dheat an jépel. Gaeilge na Gaeltachta. Gaeilge rhuailithe bhritach ag gol chun dé an aon le, sin mar ecim sí.
Well, a cholíní chaáin gá meachmid go léocha crinjatsa ní bheith gárbí leis an gínáil seo chlár ar a géad dul síos. Ach an seo hanachidum tá lím ó cunile. Lím, tá bant agat le siopa an phobal nach bhfuil. Tá is le muintere. Agus meas tú dím cin fógadnear tar siopa an phobal seachas siopa an pobal. Well, tá siopa banis gannach chuir? Níthe chur a bithe líam an tiisiil gineideach a líam. Is leis an bobal an siopa. Nach le muintere. Tá mé cinnte níos a réine ús le cantóirí dúchas gailge am hín sin ghfuil sibh chum meascí sús le díach chuneile in ecilium cho fada sa bhhain se le crinnes cante. Ach má tá ceistena gramadí agaí nó féidir dinge a réiteach fair play. Choring. Well, tí hína seogún mar sin? Ja, ionintach. Hart ar ácht log? Tá, má go leor. Bhil feicim sin ho? Go mí maigad. Slán. Níon tú tadach obair na léanta seo? Well, ní an dar ágam. Tá nuir sin na genú. Ca tú sosa ghlacha ámar cinch? Ja, bhfuil mar bhfuil an obair seargentí agam an teachtain seo chaile men slat sa seo na doracha in gáilí. Déiting sé dil na bhaile goit mas in chuna bheith sin. Ó, ja, ionintach. En is dierach. Ja, oké. Togeré. Slán. Obair? Ní ha Vince. She's stressed out. What's new? Right, feicim your balse. Hnéad, in tú garcom? Ja, go dahin. Mé sástí ligin gom de fictúr hóáil léonte le canar. Tam. Tá sagad gúil an ghrán amar me fictúr bheith tógaí. Ar a laiad chuir sé ceist dúirsa. Le a heil. Dumsa. Cear go leor. Ach má bhreaníim sé. Hey, tú go hálainn. Ja, tá mé cinnta go mai. Slán go fóil. Gur maigad. Right. Balóid mis Dylan so. Ionintach. Agus diofa me cúpla rudí sa siopar an malach rás. Dina mé dinner den tróragan. Okay. Oh, hello, Danny. Ce chuil tú? Na frámaí? Bhhaile mhuichas a choranúil do chuilehuine a ghlíosteach. Buchas speisialta do chodín ó caán a chun gnéad cúnúgus sin spráide bond an tráseo. Bheith mu de reis gan am géan an teachta teochógin, idir a dáling go gúda díise. O poidrad. Shouldn't this come, huh? Conin Mikil Cam Shiny, a tooth and spruggle are in the gap. I'm with a bit found with a Conin Shiny vision. Which a henny on the road. Well. Neil, tá the fós. Lord me le Eileen. Eileen? Wel, dwi a big o go tew Eileen let. Níor an dar ar raw am a bhean. Tar o dwein i hoglin i enw. Cyrda sin. Pes gwn na'r chiad rawa. A da tiwglin i neud chor yn nanim Denise. No, tas ar sin rhys dy fean. Gyti, reid ha jargod ffeib o'na. Is cwm y cert a Harlos. Ni chwri mewn pub yn y henim si. Barla me hyn a chale oel. Donna go seaga sé cute. Níos mó na aon loco. Tá mar álaid, baby anna hiúna bhí an. Ar nó sa iad an dingtú. Oh, yeah, right. Ca great the crack all to free. Ó, bhí. Stá fós, creid an ácreid. Ní léon rud ar nós leid artarlam. De lean of héin a hógála de wachlin an chéad lá sin lá sail. No, Neil. Neil. Scuine glum ves a rotunda, agus mé intern. But go me chévéid bre honnig me. Bhí gach ile cheanna go in a bhirúilt. Yeah, well, ní bhíon gach ceann mí últeach. Ní héana me Dermot go deor an gréitrín bocht a rugam arbh na chalíní. Cála thug me deir. Agus bíanana í a go miscarriage. Ca greibh sé sin anna chrúirh. Ach, thug sé faoi rís agus tá rion agus róise an dáhar. Yeah. Bhí stras eisteach chuig baint leis an pregnancy sin cumá. Agus an sin cúpla ar nó scathú deile. Ach, bíú é nervhiú. Ó, bíú. Ach, ní éad an gol tríd a rís. Tá méid sin cinnte. Is cinné é thóg mé bhád siar. Ach, má leabhar sin.
Rud is tábhachtaí ghuiimiid na chéile inis nach bhfuil. Tá mé tuirseach Gary go bháile. Snéad, céir tart. Vince, dúirt mé gur tuirse orm agus tá mé gurí bheith le a hain. Sinead, céir tart. Fan second. Bhfuil sa nes ceir a héine héimeis. Bhfuil sa ceir bheith go hála neartsa. A cha gansaí deisisin a puirtú fhí nomaig. Leis sé beictúr se tá táma go le hógeal gan bhirte. Arú ceolúíocht ar a ghiúil me. Ar ná baclis, níana se dochar a begotínis a bhfuil agus ú hénig lésa suas agus smaisi cinnte chuir témas. Chólín, Gíla go núna do fusa í chéile bhuiicí. Seachas a ggéirbh dúna móstrí tena chola gunne. Ceir táart sa. I gcinseocht an cechaí le éidecha chuid arní. Cechaí lena gcuid cáintí gíana cáit. Gon dáhhar a frigan éid támíú. Ceir tá deiste. Cóirleor tean go learg na ghearc. Cóirleor tean go nach cén chuí. Tá bhí á dhearcha gom suá. Cear go bhís tar feidirsa a héna dúirt ar réú ar báha. Louise, cai mar am tam ní bhé mé bhád. Ok. Cátí héin bailí? Níla Sam. Go dtíhann níla sad mórán. Am sníl Sam mu chénis cintaí mar an hé. An níall mu deag chuidú ab gunneir de héanaid. Beidir bechí sáráide. An níará sin bhá nach luocha bhí. Ja, cinnte mai go leorhá á scíbhis támat a geirí. Oké, deir mar sin leis. Gur céad maithe duna sláán. Dyn ni gyd tuairteach be? Sé bháil. Íntach. Dím, agus a híle, nach bhfuil si bhí mí thuáile go fóil? Well, ha bhí mód le hena se leiris, a bhí me go deir a geirí na gléhanní sin na líga lágáil, ha bhí máta bod na baríonna dí fermáidí. Ó, bhí go leo gléochna an mar sin. Ó bhí leoga? Ó, caithí gur heine an chláile daoine mar sin. Well, te tar aga chuise go mór bhaimar ach neach héile. Gan doubt be. How am I lady you? Ó, henny sé líomh mar sin. Ó, heb moet gur sé éagsú simú éidecha súfián. Ó, well, tá sé bhtharbheith cináta ach cai mé rágur á bheith rudbeg nervhíiseach ar dús. Ó, agus talnim dearmad a leiris, ha go tríanna scartla le chugáide has a réit le begin díama. Ó, nach jazz wehi, well in is slán agi. Slán? Slán? Wel, sgasgos a slocíige. Jetting go cús ceile aganni. Cínte. Is féidir é dhéana, Angela? Well, ní le naibr bhórán, ach bheith chum an tíirtas ar eistú ónéireachta i cheolaisteach ach an dáta ceart bheith chur a siar Agus lechaid lei sin? Well, bheith chum a bhíú go nearna mé dearmad a cheolaisteach ag an am ceart. Agus ar nó bheith fínálaigis freisin. Ó na bí buir a freisin a bhealaí. Mae íríonn leat me deile san ípa seo, ícur go maiú. Ó, híl mé nach réin éir go dagaí. Go bíní an aib. Níl anna na bhfuir muid abal dátar i ceal airigid bhú dhéir ar a chéine. Ó, tígim. Well, sa gás sin, dína mé mo íhalhaid. Maiú. Rud be go máin eile, Angela. Sí? Glacham leis gúil taig I bhábar an eistríis. Tá sé pléite gunne agus. Tá gin té go seo taon chans a bhaine tugain. Tá sé chorás go mór dó agus bhfuil dear searm sa déile leis. Tígim. Car go leor, Angela. Bheith go le thór tá. Right, go leis go leis, tá défra an bhealaí. Right, well, the Lauris agus a Belbart. Agus go trían agus na plan na mór. Why? Yes, that will be such a big gathering on the phones. She's the haste to go and meet you. Yes, rud sarna cam teangar chlóríntacha. Well, I mean, so what the fella magos an Ballahalla? Tás tíon bhaim páistí a bheith agam amach an seo. Ach ní has tíon bhaid siúd? No. Deir sé nach féile leis dul sa jets. Mar dheall ar an... Yeah, an balanced translocation. Sa mécht chas a dul sa chance.
God, Connor, níl sam. I mean, beidir nach dorlóg sé a churbe. A cén chuig go mégus agin muna nómid the chance. Chance an bhór bheitchan. Ja, ach bhí sé sósa dul sa chance le na bhean. Ach níl sé latsa? No. Ach féidir lih gá nómid a chafla céile, gans crisis de hais éigen bhegah. Oh, God. Jofi me sé. Connor. Vince, she's still. Feck mer ball. Yeah. Branishnin. To Bronorm. Níl mé géirí rudí ágan mar seo. Well, céir is féidir aine. Ó, níl sam. Caimí dé a phlé. É phlé? Cé bá? Tá sé rial ar go daint dé a sús agad. Tá sam gohfuil sé No, look, Vince. Tá Bronorm ach bhí lá an ád agam. Aniu, just mar bhiste leat. Okay. Mas é sin a rud a hesin wait. You were to scale out Jason the guy away. From my email why ne, kefa? No creature guni ba? Sorry, do it. Dúirtil an gantá a bhrá lása. Sochtéir de chéra. Sé mo wacha. Beidir go gapan tusa sin ach ní hinna gapan sisin. Go budín.